Mae gan Therapiau uwch y potensial i drawsnewid llwybrau gofal cyfredol a chanlyniadau cleifion. Yng Nghymru, rydym yn hyderus yn ein uchelgeisiau o ddod yn arweinydd byd-eang yn y maes cyffroes hwn. Mae ein rhagoriaeth academaidd, datblygu seilwaith ac ymrwymiad gan y Llywodraeth yn golygu y gallwn weithredu'n ddeinamig a chyflawni effaith. Gweithaf y ffaith ein bod yng nghamau cynnar ein taith, mae Cymru eisoes yn gwthio ffiniau. Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro yn un o sawl canolfan yn y DE sy'n cynnig therapi chwyldroadol celloedd CAR-T. Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneirin Befan yn edrych i gynnig therapi uwchadfywiol ar gyfer 3 diffygion pen-glin cartilag. Rydym hefyd wedi gweld cwmnïau blaenllaw yn gwneud Cymru yn leoliad o ddewis ar gyfer therapiau uwch. Rydym am gyflymu'r siwrne hon, trwy ddatblygu mwy o berthnasoedd a phartneriaid diwydiant tebyg sy'n cynnig atebion clinigol neu gadwyn gyflenwi. Mae hwb Gwyddorau Bywyd Cymru ynghyd â rhaglen Therapiau Uwch Cymru yma i helpu i wneud i hyn ddigwydd. Rydym eisiau deall sut y gallwn helpu eich cysylltu ar rhwydweithiau cywir ar draws diwydiant, y byd academaidd ac iechyd a gofal cymdeithasol. Bydd adeiladu'r partneriaethau hyn yn bontio'r bwlch rhwng ymchwil a thriniaeth, gan greu atebion trawsnewidiol a fydd yn helpu i lunio therapiau uwch yng Nghymru. Pinau ydych chi wedi'ch lleoli yng Nghymru, y DE neu'n rhyngwladol. Gadewch i ni ddechrau'r sgwrs. Ymunwch â ni ar ein taith gyffroes i harnesio'r potensial hwn, gan helpu i wneud Cymru y lle dewis ar gyfer arloesi iechyd, gofal a lles. Cysylltwch â ni ar hello@hubgybycymru.com neu lshubwales.com i ddysgu mwy.